le langage des miens. Mon langage n'est pas le vôtre, ni jamais ne le sera. Je parle en baume, d'une manière qui n'est pas vous. Parfois j'oublie que vous n'êtes que des civils plats, sans grande envergure, limités dans presque tout. Vos jugements et discours toujours teintés de ceci, de ce petit quelque chose de plus, de noir, de moi, cette chose qui vous fait vous et qui me différencie, tant de cette masse qui vous écrase de son poids. La masse des pareils comme vous, consensuelle. Moi, je m'insurge, marque, me braque contre eux. Mais vous vous opinez vite, intelligence partielle, sans vous en rendre compte. Vous encouragez ceux qui, comme vous, maintenez en place un système, une manière de gérer les comme moi, les dissidents, ceux qui remettent tout en question, des sachets. Je continuerai à parler langue des miens éternellement. Le non-écrit. Ma poésie est teintée de révolte, tout comme ma vie. Je ne peux ni ne veux faire autrement. Je suis ainsi fait. Oublie parfois que de mes pseudo-amis, je suis incompris, eux qui préfèrent de dire toujours oui. Moi imparfait. Cela m'a pris du temps à réaliser cette différence qui me fait moi, insurgé, dissident, révolté, insoumis, et que dans mes envolées révolutionnaires intenses, plusieurs quittent le bateau, trahissent le non-écrit, comportant ces règles, elles aussi toutes non écrites, qui consistent à dire non, à remettre tout en question. Moi je me fous des dirigeants, possédants, j'en ai grippe. Tout ce qu'ils disent, même leur ressemble, révolution. C'est le mot qui sonne un peu de sens encore à mes oreilles. Dans votre monde tant con, imbéciles heureux pullulants, vous n'étiez ni net les personnes pour changer l'appareil. Mais vous sachant pas être chose y vous croire, voire différent. Polichinelle. Quand je dis oui, je ne veux pas dire à peu près. Votre oui à vous est trop souvent très conditionnel. Votre oui est semi-affirmatif, semi-tout, fait exprès, tout comme vous. Demi-portion, polichinelle. Vous vous engagez toujours qu'en partie, manière d'être, forme d'humain que vous arborez volontiers. Je vous ai cru trop longtemps, elle a fui tout mon enfer. Vous n'êtes pas comme moi, je suis ma propre entité. Comme tous ceux en marge, marginalisés, les misfits. Une société endormie, chloroformisée ou tous pareils. Notre niveau de langage, de bagage, là où est le hic, nous ne serons jamais semblables, même si elle. Votre soleil est pour moi un désastre, agressant, vil. Ce que vous prenez pour lumière ne m'est que noir. Le sens de vos mots n'est pas le même, civil. Je suis omission. Vous n'êtes que figurant. Couard.
virtuelle sentence. Je me fais sourd pour ne pas vous entendre. Moi-même, je me prive de savoir vous dire. Et d'ainsi m'y prévoir et vous pourfendre, car vous êtes bien tous mes ennemis, sbires. Car votre pensée n'est que très loin de mienne. Et juste pour cela, je dois me méfier de vous tous. Car si vous percevez que je suis trop à peur, haine, alors naîtra dans votre absent cœur, alors oust, chaos différents, nous les tuerons, les prendrons, virtuellement maintenant dans cette dite ville société. Mais on fait sentence plus lourde que la mort. Gardons en vie ce mécréant, cet ignoble qui ose nous défier. Qu'il souffre d'exclusion toute sa vie, sans liberté, contrôlant ses faits et gestes en l'appauvrissant. Qu'il meurt à petit feu, lentement, qu'il paie, il a osé ne pas vouloir danser avec nous, les possédants. Danse funèbre. J'ai trop longtemps cru tout ce que vous me disiez pour me rendre compte de votre totale imposture. Le jour où j'ai décidé que si je ne voulais pas crever comme un cave totalement burné, vous pourriture. Je vous dois un chien de ma chienne, mais solo. Aucun de vos points de vue ne vaut même le détour. Tout en vous n'est basé que sur le vide, sale nigo. Et vous ne m'y reprendrez plus jamais, race de vautours. La valse des poltrons que vous dansez tous si bien, je ne la danserai plus maintenant. Mes souliers usés par trop de pas, mauvais pas, resteront sans demain. Je ne marcherai plus que dans les miens, déjà tracés. J'ai trop longtemps entendu de vos vérités, alors quand moi seul je saurais trouver, après vous avoir tant étudié, vos conneries, vos travers, votre folie, je danserai cette fois qu'avec mes démons. 1000 danses funèbres pour l'éternité. Par un sourire. Faites attention aux gens souriants. Leur bonheur est toujours louche. Ils se sentent bien qu'en écrasant des comme vous, plus farouches. Tenez-vous loin de leur manière de voir la vie sous fort éclairage. Ils ont peur si moins de lumière. Méfiez-vous de leur doré cage. Car ils voudraient vous enfermer, vous aussi, comme eux, en rêve. Vivre en un monde illusoire, fermé. Ne vous laisseront jamais de trêve. S'ils vous parlent, gardez le silence. Acquiescez bêtement sans soutenir. Laissez-les s'empêtrer par défiance. Et envoyez-les paître par un sourire. Antilogue. Le rôle du paria me va très bien, je l'assume, et même prégout. Il vaut mieux n'être que 100 fois rien qu'une seule fois comme vous. On me cantonne ici, catalogue, dans ce drôle de chialeur révolté, de triste personnage antilogue, trop du malin et du sombre teinté. Je suis tatoué des lettres du mal,
porteur de lumière noire depuis né. Chaque coup reçu le redonne, balles, des morts vivants, mots rimés. Ma poésie sera vengeresse, létale. Elle ne fera jamais aucun prisonnier. Tenez-vous loin de moi, le vandale. Je vous promets la vérité. Pour l'éternité. J'ai à tort, hérétique. La poésie, c'est un peu comme parler dans le vide. Prêcher dans le désert des nécropoles d'Iteville. Ça aurait un pouvoir de lecture d'un monde avide, de supposer vérité qui n'existe pas, ainsi. Des poèmes posés en psaumes pour ville populeuse, en prière datée psalmodiant l'univers tout entier. Chapitre 16, verset 3 du poète des interfaces, prophétisant sa poésie en hymne noir et sacré. Mots posés sur parchemin de déroute d'enluminure, par un semeur qui se meurt, jette à tort, saïre hérétique. Sous le joug de la grande vestale en guise d'armure, il vous sert moult rimes qui deviennent mille et litres. Bien embrigadé dans ses barricades, le cœur explosé, il vous propose la décomposition des mots en strophes, mercenaires de la parole, des bâtisseurs du pré-programmé. Ainsi il va en votre tempo immonde, déroule sa bosse. La fosse au pardon. On m'a mis ici la tête chercheuse. J'ai depuis toujours tant cherché tout. Mais surtout qui je suis, ma nébuleuse. Vers où je m'écraserai un jour plus flou. J'ai traversé des murs de béton armé, défoncé mille préjugés en ma course, anéanti ma colère, même tué tous les démons, mes noirs frosses. J'ai tout détruit les murs que tu érigeais, reconstruit chaque nuit tunnels et ponts, pour mieux te rejoindre un jour, qui tu es, sûr de finir dans la fosse au pardon. Et tu ne m'as jeté qu'un regard, inaltéré, livide, froid, blafard, exsangue, incolore, et tu as continué ta route vers les cités, où les poètes ne retrouvent jamais Nord. Le prix à payer. Dans cette société, le prix à payer est très lourd pour qui veut, pense, essaie de n'être que lui. Mais par contre, s'il se soumet à celle-ci toujours, il sera heureux, imbécile, ce durant toute sa vie. Qui marche seul en ce futur, au loin attirant pas, vivra une vie de misère, mais vraie, en solitaire, avec quelques rares amis, le peu qu'il en restera, car après avoir décidé d'être que lui, débute en fer. Mais cela, l'ami, n'est écrit nulle part, tu dois deviner. Et quand tu comprends, il est trop tard, assurément. Mais aussi, c'est que tu es déjà certainement arrivé à ce qui recommence en toi, celui qui sera vivant. Je ne te voulais que dans un bien très précieux rôle, celui de les conforter dans leur absence d'alternative. Maintenant que tu es libre, affranchi,
purgé de gnolls. Tu vois maintenant plus clairvoie. Va, poète. Enfin arrive. En attendant, malgré toutes mes interlopettes, manigances de me retrouver à la rue, j'aurais atterri à enfin devenir poète, la seule vraie option pour être tout nu. Et depuis, je m'y consacre sans compter à me réaliser, enfin vivre, en vers, rime, envers et contre tous maintenant, je sais, et en suis même convaincu, et je l'affirme, je suis poète. Scribouilleux de blanc papier, déposeur de noires pensées, rien mancheur, grand escogriffe de l'écriture, nommé René, ainsi je pourrais dire, crier toute ma noirceur. Au lieu de la boire, au lieu de la quémander, cet amour qui m'a toujours trop démoli, je la retrouverai en juste dose à poétiser, bien en paix, attendant le reste de ma vie. Le paraphraseur. Ce soir, il y aura une soirée de poésie, là où déjà je m'étais senti chez nous, jadis, naguère, avant, dans une autre vie, celle où tant de fois rendu l'homme sous. Ce fut un passage obligé sur noir parcours, un homme qui s'est tant cherché trop, alors qu'il le savait au fond de lui, détour. Il aura fallu revenir à rebours trop. D'autres, comme moi, ils sont morts déjà, sans avenir, sans rien, sans soi, laissant. Je pourrais mourir demain et mille fois que ma vie serait déjà réussie, mais avant, je vais continuer la mission, la révolution, par mes mots explosés sur feuilles témoins. Je paraphraserai la vie en ses moindres ions. Plus jamais vous ne me cernerez dans les coins. Aurora, reste calme, petit, et tout va bien aller. Les siphonneurs sont partis maintenant. Tu peux enfin respirer librement. Liberté, très cher payé que tu mérites amplement. Reste droit. Ne plie plus jamais plus, sinon tu mourras une autre encore dernière fois, et tu ne pourras recommencer, car trop long, le temps pour un homme de se rebâtir foi. Maintenant ta religion est la poésie, les mots, leur pouvoir que tu te réappropries en rimant. Tes poèmes, en réagençant ta douleur au boulot, que tu chériras le reste de ta vie, poétiquement. Ils ne pourront plus rien t'enlever ni te voler. Le peu que tu as, te construit et bien à toi. Chéris le bien, il ne te trahira jamais. Destiné tu avais, et tu as su retrouver. Libre poète, roi.
grandiloquent troubadour. J'évite le plus possible tout contact avec ceux de votre race de mécréants, dites humaines, vous les faux-braques de la normalité et les trop bien pensants. Et toi, ami poète, tu devrais suivre route qui t'éloigne de les super méchants, ceux qui décident de tout, même du doute. Fuis-les, sauve-toi, ne reste pas nonchalant. Combat ces pestes jusqu'à ta mort, acharné à ne jamais te reposer, car ils sont sournois. Guette toujours, méfie-toi et pieds-les. Ta liberté, tu te la dois. Ne te soumets jamais plus. Sois ta plus grande force, ton meilleur ami, toi. Grandiloquent troubadour, au vers tranchant. Et tu pourras écrire tout ce que tu voudras. Les plus grandes strophes. Éternellement. Nouvelle temporaire situation. Et me voilà bien rendu à cette soirée. Je me souviens du stress de l'animation et me compte bien content de m'en être libéré. Ce ne fut qu'une étape dans leur élovision. Mais combien de travers ici s'arrêteront avant que mon rôle de mercenaire finisse? Terroriste de la plume, kamikaze des émotions. Combien de rôles encore que je complisse? Que je sois libre enfin, soit arrivé à destination sur la montagne. Toi, que plus rien ne m'importe que ma destinée, celle des catalyseurs des autres avant trop. Ce soir, je resterai quoi? À l'écart, en retrait. Accepterai ma nouvelle temporaire situation et le deuil et la perte que je souffrirai le jour où je serai mort de ma libération. L'inaperçu. Ouais, je pratique la simplicité involontaire. Pas par choix, elle m'est de force imposée. J'ai su m'en accommoder, en faire mon affaire. Quand en bas de la côte tu es né. Tu es déjà, en partant, très limité en tout, sauf en savoir-vivre. De la classe, disait mon père. Ça, les parents hauts n'en sont pas fous. Moi, bien élevé, à coup de claque, le contraire. Je n'ai rien, aussi peu. Je ne suis rien. Mon fardeau est total, et si lourd portant. Des générations de frustrations accumulées en vain, déversées sur chaque enfant né ainsi pesant. Mais je ne suis point d'esprit pauvre. Les pissenlits que je suis ont votre fumier accru. Si nourri de vos restants, vos fanées roses, pour devenir implicitement simplement inaperçu. Repenser. Quand je repense toutes mes blessures et leurs souvenirs qui me sont douleurs, quand j'étends poésie sur mes brûlures, comme un baume sur larmes et pleurs, quand ton image remonte en sourdine, toi, l'homme de la rue, toi qui fus moi, alors me frappe mille détresses rimes d'une autre poquée époque d'autrefois. Univers faste, face que jamais l'oubli. De moi un jour, une nuit s'empare de que chaque cicatrice reste en vie,
même dans le plus grand bonheur, que mes idées ne soient jamais obscurcies par la lumière qu'il me semble ressentir, que je garde toujours présent à l'esprit ces douleurs qui m'ont tant fait souffrir. Foutre le camp. Un jour, je comprendrai pourquoi tout ceci. Comment je me suis retrouvé tant perdu, dans les bras de la mort, de l'eau de vie. Et pourquoi de ce passage obligé obtus. Que cette transition m'était obligatoire. Et pourquoi du comment de mes cris, dans la noirceur d'une déroute noire, plus sombre que toutes mes poésies. Un jour je serai heureux. En attendant, je vais que vers ce haut. Ma folie dans la démesure et son feu m'entraîne, un jour à la fois. Ce flou, que vous êtes tous pèse alors moi, lourd, devient plus léger subitement. Mais aussi je sais que dans un coin, je ne penserai qu'à fuir, foutre les camps. Carapace, carapace. Il ne faut pas avoir peur de mourir en vie. Droit, debout, fier, ce regard encore défiant. Et ne jamais avoir peur de nos noires envies. Foncer vers les problèmes, leur rentrer dedans. Faire face à la musique, tout détruire sans merci. Anéantir toute trace d'ambiguïté chez les autres. Pour ne laisser aucun doute sur la force de notre folie. La possibilité constante d'aller jusqu'au bout, apôtre. Les disciples de tous les diables de la terre et de l'univers, avec de grands psaumes posés en poèmes tel parchemin, assurant quotidienne rédemption via 1000 strophes, vers, pacte avec les démons de la danse des morts vivants. Destin, celui qui broyait du noir à tous ceux qui en voulaient trop. Gardez-vous d'avilir le poète qui dort, peuplade, populace. Car de terre, tu es le faible et comme une mort, un embargo. À tout le moins sur votre essence, qui vous êtes, votre carapace. Transmueur. La douleur nous fait réaliser notre chance de pouvoir chaque jour respirer sur terre. Cette terre tant viciée de ce monde si rance, mais aussi de pouvoir encore écrire vers. Passeur de mots entre deux époques, nommeur de faits, arrangeur de pensées, traficoteur d'instantanés noirs soliloques, transmis en poèmes sombres d'éternité. Car quel il y a dans tout ce cirque, petite pause intemporelle en notre journée. Alors il faut écrire sur le champ plus vite, saisir cet éphémère instant de grâce inopiné. Recracher en poème son mal de vivre, chaque mot, une dragée, rime médicament, temporaire baume qui veut survivre dans tout ce non-sens, ce flou d'être vivant.
Des zombies. Il y a longtemps que je n'ai pas été moi, ou du moins ce que je croyais tant être. Ce mécréant, menteur, usurpateur froid, qui sévissait avant en une vie à paraître. Maintenant, je n'ai plus besoin de ce cirque. Je ne suis plus en représentation vide, plus proche de mon essence qu'avant fric, qui contrôlait ma vie. C'est au même titre que tous ces autres vaines quêtes, amour, amis, qui en général ont tout un prix en filigrane, qui même me suivent. Ne soyez pas surpris si je vous semble distant, hagard, diaphane. On ne sait plus que faire de vos numéros mauvais, de clones, tous clones de systèmes pervertis. Je passerai dans l'ombre, resterai qu'en retrait de vous tous, populace de zombies, morts à demi. Ajourateur. Aujourd'hui, une phase importante de ma vie commence. Je choisirai chacune des actions, plus d'improvisation. Mon cœur sera noir, froid comme l'acier, dur d'échéance, comme ma vie fut avant. Alcool, faux amours, amis d'inaction. Ma vie ne stagnera plus jamais maintenant. Je suis lancé, tel un missile à tête chercheuse, à cœur sur respirateur. Je foncerai en ma nuit, jusqu'à l'autre bout de moi, entier, comme un bloc, tel un roc, rempli de moi, de celui, de peur, de toutes mes envies d'univers, d'absolu, de réel sens à la vie. J'escaladerai toutes les invincibles montagnes, invisibles murs. Je serai fort, écarré, ajourateur de lumière comme ma poésie, et tout sera beau, parfait. Et je serai enfin heureux, sans armure. Et la journée passera, j'écrirai poème, maillon d'une chaîne, que je me reconstruis, plus d'or égal à l'heure, mes bourreaux. Mais une chaîne invincible pour me détacher de votre haine, toujours retenu prisonnier, avant que je ne sache que plus beau. Homélie. J'ai perdu le sens de l'orientation depuis que je me suis refusé mal. J'erre sans sens, insensé à raison, d'un être humain de lueur pâle. Dans la sombritude de mes recherches, je ne me suis retrouvé que nulle part, avec un semblant imposé Schweers, qui aura beaucoup trop ameubli hasard. Je ne suis ni homme, ni femme, humain. Je ne veux ni sexe, ni luxure, que poésie. Ne veux que le divin, ou sinon alors rien. Je serai mon Dieu, mes poèmes, Homélie. Et je serai heureux, et ma voix diapason. Et je mourrai ainsi rempli, plein, en paix, de la seule chose dans cette vie de déraison qu'il vaut la joie de célébrer, qui soit vrai.
Poésie linceul. Quand bien même 1000 bombes tomberaient, que tous vos cœurs n'auraient été que du vent, que la fin du monde serait là, ici, tout juste, près. Je continuerai à me foutre de vous, mes crayons. Je ne capitulerai jamais. Vous devrez me tuer. Je ne ramperai plus sur vos rêves de vous. Je ne vous dirai plus jamais oui, qu'étanier, même qui je suis. Je ne vous saurai plus nous. Une bombe atomique saute chaque jour en mon cœur. J'y suis habitué. Ne la ressens même plus. Je suis blindé. Je suis d'ailleurs. Tu ne pas vous. Et je n'ai plus peur. Et je vous hais tous. Et je vous emmerde pour l'éternité. Mes poèmes hanteront ce semblant de vie sur cette terre. Pour des millénaires à venir, je ne serai plus jamais seul. Et un jour, par 1000 strophes, 100 000 poèmes, l'univers tout entier saura mon nom, mon cri, ma folie, poésie linceul. Les artistes de l'an de ça. On aime à penser que l'art est accessible pour nous. Nous, les artistes de l'an de ça, du bas de toute côte. Alors qu'il n'y a rien de plus fou en ce monde trop fou. Et ceux d'en bas, comme moi, survivent, rien d'autre. Mais depuis des millénaires, l'art est monopole bourgeois. Les pauvres ne sont qu'au mieux artisans. Ainsi va la vie. Serviteurs des uns, aliénés des autres, aucun réel choix, sauf de sauter dans le vide, sans repère, et à tout prix. Mais aussi je me dis, pour compenser, que le riche rare ne pourra jamais égaler celui du pauvre qui en a arraché, que la vision obtuse du monde des bourges lui rend blafard, et qu'ils ne font que se complaire d'hypocrisie endimanchée. Alors je suis béni, et ne doit pas rougir d'aucune manière face à ces décideurs de qui est bon, de qui passera rampe. Et je continue, perplexe, à décrire leur paradis, mon enfer. Moi, du petit peuple issu, ma plume dans le sang, sueur trempe. Le manqueur, dans vos corridors de Pitou, ou sous buissons de ville cachés, j'épiais, guettais, au défaut, pour ne plus encore chercher. Examiner l'ampleur de ma folie, n'était plus sûr de pouvoir revenir à celui que je souhaitais, ma vie, et vous m'avez jugé sans caufer rien. J'étais devenu cet homme de la rue, le manqueur de bateaux en Syrie, que l'on ne regarde presque plus, qui est mort par statistique depuis. Qu'on a dit de lui qu'il était fou, qu'en famille et amis il reniait. Pour elle, il n'existait plus du tout. Il a manqué réussir, manqueur né. Je n'aurais fait que me sauver. Je suis finalement arrivé au bas de la montagne. Je
ne voulais plus être à aucune hauteur autre. Le bas de tout me sied bien. Château d'Espagne. Ne me dise rien qui vaille. Suis du noir apôtre. Et je ne retenterai plus jamais d'autres remontées. N'ai plus besoin de perspective pour vivre en paix. Tout est en moi maintenant. Je n'ai plus qu'à plonger. Je serai ma propre source, intarissable, toujours vrai. Je voulais monter comme vous, mais n'ai pas réussi. Je suis en bas du bas, hors les pâquerettes, de côté, à part, en marge, absent, pas là, obsolète. Qu'en survie. Et vous vous en foutez royalement de moi, au perché. Mais je dois vous dire une chose, plutôt l'écrire, ici car nous ne nous reverrons plus jamais, ma famille éclatée. Vous n'existez plus, j'ai compris. Et si on est décidé sort, suis-je le mal, un brin malin? Je n'aurais fait que me sauver. Que fable. Tout est fait à hauteur d'homme. Des plus grandes constructions, de toutes les créations la somme. L'humain crée tout en fonction. De sa grande petitesse étroite, de sa manière de se voir partout, de se projeter dans un tout, soit, mais toujours qu'un rapport sous. Des lois prévisibles, calculables, prouvables mathématiquement. En est-il ainsi de sa poésie fable, qu'il aussi construit humainement? Dépend-elle de cette étroitesse, à toujours tout comparer qu'à lui? Se perd-il seulement en l'ivresse de reconstruire le monde en poésie? Diadème. Je me replonge dans mon enfance constamment, pour mieux me resituer en tout temps aujourd'hui. J'y puise réconfort dans la douleur que j'en ai tant, que je n'ai plus besoin de souffrir la journée là et ici. Mais le temps se mêle, tout se confond, chimère, et je me sens vide d'avoir survécu si longtemps, depuis ces mises à mort quotidiennes d'avant hier. Chaque jour on me détruisait, moi, mes moments. Je repense, pense chaque blessure, la décortique, pour en arriver à le moins souffrir par l'effet même. Mais en même temps elle me turlupine névrotique. J'en ressors sans élan, presque plat, noir, diadème. Sombre dilemme alors, mais nécessaire, obligatoire. Me sert ma poésie comme médicament sommaire. Temps de me refaire une vie, réécrire mon histoire, tout en sachant que c'est impossible. Voilà mon enfer. Une voix d'invitement. Non, je n'ai jamais le syndrome de la page blanche. Mes noires idées triomphent toujours de celle-ci. Écrire pour moi, c'est comme respirer. Et cette chance de pouvoir vivre chaque jour par interposer poésie. J'ai trop à dire pour ne pas pouvoir me libérer. J'ai trop de cris enfouis tout au fond de passé conscrit, qui ne fait tributaire que des autres,
avant-hier poupée, que j'ai vu forcé de jouer se libère chaque jour en poésie. J'ai trop d'idées qui s'entrechoquent à vouloir vite sortir, que j'ai du mal à gérer ce que mes poèmes veulent dire. J'ai trop de sujets, de blessures vives, cicatrices à finir, pour ne pas trouver une voie d'invitement, d'exit sortie. Je mélange les genres, les nombres, invente des mots, comme si pas assez souffert avant hier, avec lui, celui qui m'a tant transmis ses peurs, sa détresse trop. Et depuis je dérive, me fait du mal, souffre, mais j'écris. Passer outre. J'écris pour ne pas sombrer dans le noir de la vie, pour tenter d'éclairer mes noirs des routes, perdus au fond de moi. Depuis ce jour du premier bébé cri, j'ai tout appris à l'envers, pour ne pas être perçu. J'ai dit non dedans même si en dehors oui, pour ne pas avoir à vivre une seconde de plus, dans cette totale merde qu'était ma si noire vie, depuis ce premier souffle de votre air trop dru. Âpre fut ton sourire, hagard ton regard, blafard, qui te demande bien ce que je venais y foutre, justement dans ta vie, tout à toi. Je respirais fort, et j'ai su vite que pour survivre, devait passer outre. Normalité, attente d'eux. Tu ne me voulais pas vraiment. Tu étant vous deux, du haut d'enfer de trop me adapter. Et j'ai que toujours fait semblant de, moi aussi, justement, pour ne plus souffrir toute cette haine transmise innée. Clone soporifique. Le repli continu éventuellement sera total. Mais comme je l'ai déjà vécu, ce sera facile, du moins plus, de faire face au destin fatal que chaque être humain vivra, noir fossile. Le fauchera arbitrairement, aléatoirement, comme nous tous, eux, vous, simple merde, de plus sur cette terre immonde d'excréments que l'on s'amuse à croire en vie ou trop gerbe. Des millions de zombies, clones soporifiques, raclures de restants de pourriture de parasites, polluant paysage à perte de vue, en clic, vivant sur continent d'incontinentes bébites. Cancer d'une plane parfois trop plate planète, remplie de cadavres en devenir reproduisants, depuis des millénaires même éternelle défaite, d'endurer une vie stupide, insensée, de vivant. Désagrégation. Les choses humaines ne me disent plus rien. Je m'anti-humanise jusqu'à ne plus rien sentir. Je ne veux plus de vos quêtes, juste être bien. Le temps de me ressentir mal encore et mourir. Écrire le reste de ma vie, ne vivre qu'en poésie. Au diapason de ma folie, déréglée intérieurement, toujours prêt à exploser, sans plus aucun répit. Tout ça pour continuer à vivre, prouver infiniment que je ne suis pas n'importe qui, que j'avais place dans votre grand cirque, qu'est toute vie manège. Je refuse tout,
foutez-vous encore de moi? Je me désagrège. Je ne ressemble à rien. Je suis bien mort en dedans. Je ne veux même plus rien. Plus aucune raison. Le temps est lourd. Tout me pèse. Je suis mort vivant. Je n'existe plus. Je suis mort. Vous aviez tous raison. Hérésie. Quand j'aurai fait le tour de toute poésie, alors je pourrai enfin finalement me reposer. Quand j'aurai lu tout ce qu'il y avait de nuit dans chacune de vos errances, bien serrées. Je suis à vous lire pour désamorcer charme, le peu que vous sembliez avoir, poète mort. Et je trouve ma voix, rimes seront mes armes. Je ne veux plus jamais n'avoir eu que tort. Un jour les gens sauront qui je suis, qui je fus. Mais alors je serai vieux, désabusé, agonique. Tout ce parcours pour n'arriver qu'à moi l'exclu. Même de moi durant presque tout, on le trafic. De vous tous, mal menant mes obscurs sentiers. Vos races de pourris, putrides rats, restant de vie. Je ne partirai pas sans avoir été moi, être entier. Et vous payerez pour votre haine. Je serai hérésie. Tout sec, semblant mort. Je me suis éjecté de vos vies, de votre système paralysant. Tel en est le but de cette folie, vous tenir en laisse justement. Je refuse toutes vos conneries. Je peux survivre qu'avec plume. Maintenant je l'ai vu en ma nuit. Que je vous revois, plus j'assume. De toute façon, temps passe vite. Je n'aurai plus assez de jours encore pour accomplir ce pourquoi j'existe. Battez-vous entre vous. Je suis mort. Vous ne pourrez plus m'atteindre. Je me tiendrai très loin de vous. Dans les corridors, vais m'astreindre à ne regarder que par terre. Ne plus voir que votre ombre, nombre. Je resterai bien caché en moi, replié, marginalisé de moi en jachère, sombre, tout sec, semblant mort. Recroquevillé. Les Beausiers. Dormir au gaz dans une société soporifique, c'est comme gagner à la loterie sans billet. Rien ne mène à rien dans un monde inique, tel que vous le souhaitez, bande de niais. Vouloir construire quelque chose dans ce merdier, c'est comme réaménager des tas de merde. Vous ne demeurerez que toujours des Beausiers, roulant leurs bosses, tirant leurs boules dans l'herbe. L'herbe haute de tous ces autres crétins d'humains, s'appropriant tout, se croyant croire en Dieu, diable, gravitant sur planètes, sévissant dans tous les coins, sur grains de poussière perdus dans l'univers, fable. Que je vous raconte ici en noir poème, prémonitoire, de ce que sera demain, a été hier, rien ne changera. Voilà pourquoi il faut écrire poésie, témoin de l'histoire, des pauvres cons qui habitent un continent conglomérat.
mailles à l'envers. Les mailles du filet social sont plus resserrées qu'à l'époque des poètes qu'on enfermait, pour leur supposer bien les gardant prisonniers, en prison, asile. Aujourd'hui, cela est moins vrai. Du moins ici, en industrie, les pays d'y avancer, mais encore ici dans ceux dirigés par débiles qui s'arrogent pouvoir sur qui défie la normalité, consanguines archaïques sociétés dites civiles. Le tissu social sèche mieux, systémique pleure, dommage collatéral inhérent, et réalité virtuelle, de qui porte le masque du vivant, se dit penseur, de qui se croit pas être dans l'absolu, devant l'éternel. Tous les filets tissus n'arrêteront pas la folie humaine. Que temporel baume sur blessure aujourd'hui l'artiste a. On l'enferme maintenant en lui, l'isole en un coin, chaîne, toujours bien subtil, qui le retient en laisse, mais bien là. Opprobre. L'urgence augmente d'un degré chaque jour, de produire, d'accomplir, de faire, d'écrire, avant que la vie ne reprenne le dessous toujours, avant que je ne meure, encore une fois périr. Mais ce coup-ci, je ne reviendrai plus d'autre tombe. Ce sera mon dernier souffle, ma dernière noire nuit. En attendant, je griffonne, greffigne, pose bombe, en mes poèmes qui exploseront en temps requis. J'explore ancienne poésie, m'imprègne, absorbe tout ce que vous aviez de génie poète du passé, pour tout recracher en poèmes dernières, opprobres, que je vivrai encore sur cette terre de déshumanisés. Une terrible lame de fond pointe tranquillement au loin. Elle m'emportera ainsi que toutes mes poésies noires, dans le fond de sombre bibliothèque pâle témoin de ce que fut ma vie, ma déroute, qu'une triste histoire. Fort, fort. J'ai toujours repoussé la date ultime de ma mort, comme la mort aussi m'a repoussé vers moi. Elle ne me voulait pas, et j'ai dû être fort, fort, pour survivre chaque jour de plus d'effroi. Je me suis bâti carapace, armure contrefaite, bouclier inhumain d'excuses sempiternelles, incroyable stratagème pour ne pas défaite, paraître bien, en lieu mis sentinelle. J'ai dévalué mes victoires, car je ne les voulais pas. Je me suis mis à boire pour me détruire encore, permettant à mon esprit d'écrire poésie constat, tellement qu'il vit dès le départ. J'avais tort. Je me suis complu dans que le noir et son sombre, de ce ne vieil pied le bonheur, qui était signe, bien caché en ma tanière, en perdu nombre, que vous tous êtes, mais persiste et signe. La poésie sera noire, et je serai fou à délier flou, les langues de vipères, les cœurs de béton, tout ce grand merdier qu'est la vie, et vous, et je serai heureux, en pleine révolution. Métempsychose.
À la résurgence de mes mille métampsychoses, je me rétrograde en poète le temps d'une seule vie. Plus tard, je serai chien, roche, caillou, sable, chose, mais tout sauf humain. Règle mes comptes en poésie. Tout sera à jour lors de ma dernière nuit sur cette terre. Mon testament laissé en poème, sonnet prophétique. Psaume d'aujourd'hui pour qui croyons, ode délétère, posée entre les lignes d'une poésie noire emblématique. Une naissance qui n'aurait pas dû naître, tâcheront de plus, placée en obole, sacrificheur engendré par la désolation de deux êtres perdus d'un autre temps, dans une autre absolue, qui se cherchait une quête pour amoindrir douleur, affliction. Mais je paraphrasais le reste de ma vie par strophes interposées, papier explosif. Ça aurait été rariste de le penser, kamikaze poète, m'enfoncerait en la plus noire des nuits qu'on puisse imaginer. Triompherait. Ça serait mieux que tout. Cela pour rien. Obsolète. Le grand désillusionniste. Chaque respire en est de moi. Chaque parole en est une de trop. Chaque poème me libérera, certain. Chaque nuit je meurs d'être tant sot. Je me résigne à ne plus être que moi, quitte à me haïr tout le reste de ma vie. Cela m'aura pris du temps, trop, je crois. Mais la haine et moi sommes bons amis. Chaque dernier poème ne l'est pas vraiment. Toujours de quoi rajouter pour ma défense. Une manière de m'excuser, de respirer talent. J'écris donc je dois débattre dogmes de faïence. Qui dit que vivre est souhaitable, tant intelligent, dans un monde si con, injuste, arbitraire, débile. Je serai le grand désillusionniste, magicien errant. Et je referai le monde à chaque seconde. Immobile. Brexit. Je serai plus noir que toutes vos vérités, plus sombre que toutes vos peurs réunies, plus fort que l'ensemble de vos vaines velléités. Je serai le général de moi, mon armée, ma poésie. Je bâtirai mille empires, des conglomérats planétaires. Je ferai mouche à chaque de pierre-jet, poétique maison. Aucune limite ne me limitera, je serai plus en feu que l'enfer. Je rapaillerai toutes mes trop éparses tripes, leurs exhalaisons. En sulfureront la terre, je serai diable, Dieu, démon, Lucifer. Je m'amalgamerai de tous mes mois, psychopathe des mots. Je soufflerai le souffle de la mort en toutes mes poésies. Et hier, demain, aujourd'hui n'existera plus. Mes poèmes en ex voto. Et le jour se lèvera, se relèvera, se révélera, et ce sera bien. J'aurai assez remélangé mes mots pour avoir droit de vivre ici. Avec vous, gentes gens, dixit les habitants du grand ville, de rien, noir, nègre blanc d'Amérique. Mon Brexit sera ma poésie.
jour ils diront de moi que j'étais fou, mais je le savais déjà, que poésie était tout, ma seule route, choix, que j'avais certains talents, même si barjot parfois, que ma révolte en dedans était forte trop, toutefois. Ils ne diront pas vérité, juste des conventions. Ils sont ainsi qu'à moitié du grand rien, marmiton. Qu'ils sont tous depuis nés, et ceux pareils, les normaux. Les avrèges drettes s'approximer, et un jour ils ne diront plus rien trop. Secousse. Savourer le bonheur d'être malheureux, dans un monde où tout va mal toujours, n'être bien que dans le noir, mystérieux, rester froid devant tout, refuser l'amour, s'enliser dans l'engrenage, se morfondre, buer d'habitude sans aucun sens commun, se mortifier d'indulgence, se corrompre, s'avilir chaque jour un peu plus, inopportun, mélanger haine et chaîne constamment, se foutre du monde entier, de l'univers, réécrire sa vie, se redonner jugement, ne plus suivre personne jusqu'en enfer, se tenir droit, fort, entier, marcher debout, ne faire qu'un avec soi-même, contre tous, ne plus s'y pivarder pour rien, avec les mous, ne plus croire qu'en cheval, pour une secousse.